Tin tres cuadra cu sigur sigur ta cosnan cu tin cu tene cuenta cune na momento cu bo bin cu un MB ariba un maneho. Uno ta e MB mester basa riba un ley. Anto e ley mester duna bo espacio pa haci locual bo ke haci. Pa cuminsa, e ley di taxi no ta duna e minister espacio pa bisa mi ta bay para transferencia, locual el a bin ta haci den su prome MB. Esey ta fout caba. E di dos ta cu bo no por cuminsa implementa un MB sin cu bo a cambia e ley si e MB ta empugna cu e ley. Pasobra bo ta bay perhudica e hendenan cu bo ta bay afecta cu bo MB. Di tres ta, hasta ora cu e ley ta permiti bo pa bin cu un MB pa nadere invulling di un ley, ke men tin biaha un ley ta bisa cosnan mas detayes por wordo regla den un MB, ainda tin zorgvuldigheidsbepalingen, di ke men reglanan cu un bon gobernacion mester atene nan mes na dje. Mester tin mester wòrdu publiká adelantá, mester tin partisipashon, mester tin momento ku esnan ku ta wòrdu afektá por por oponé nan mes kontra di lokual bo bin kuné. Tin hopi kosnan ku e leinan direkto pero tambe e leinan general di bon gobernashon ta bisa kiko bo tin ku hasi ora bo bin ku un MB ku ta afektá e den e kaso aki 400 famia direktamente i e minister no a tene kuenta ku ningun di nan. Preokupante den sierto sentido, naturalmente por usa hopi palabranan grandi pa lokual ta e aktitut di e minister, pero si bo los di e loke bo por bisa no di un persona ku ta asina outoritario i e forma di pone su mes riba otronan, e ta preokupante den un forma mas general. Pakiko? Pasobra e gobernashon di un pais finalmente prome minister ta responsabel. Ora ku ministernan tuma aktitutnan asina, bo tin un momento ku un minister, prome minister mester tuma responsabilidat i bisa bo sa mi ta tuma over un rato e diskushonnan aki pa trese un dialogo, pa trese pas, trese trankilidat na diferente okashon durante di mi gobernashon mester a tuma sierto pasonan pa por trese trankilidat na Aruba. Kosnan ku por ta rekordá otro minister pasobra e eenheid di beleid, manera ku bo ta wòrdu siñá, e unidat di e maneho finalmente responsabilidat di prome minister. Nos ta sinti un ousensia total aki nan di señora Evelyn Cruz, aparentemente poniendo interes di keda den gobernashon no kousa krisis den su gobièrnu ariba e uno e responsabilidat ke tin komo prome minister pa mantené unidat i definitivamente e reglanan di bon gobernashon na halto. Di dos bo ta mira ku e loyalidat na esnan ku ta sostené bo, sigur sigur den mundu di taksi konosí pa hopi personahenan ku ta hendenan fiel di e partido, ku bo ta totalmente ousente pa sali na nan defensa, no únikamente pasobra e regla ku e minister ta bin kuné ta afektá e taksista, pero mas ainda e aktitut i e palabranan ofensivo di e minister pa ku e taksistanan ta totalmente inakseptabel. I por ta ku nos por tin dies, binti, trinta, mi no sa kuantu taksista, pero amo sinti un insulto pa kada un di nan ora ku a yama nan korupto, putrí, kartel i un prome minister ku supuestamente lo mester tin mas hende eidenan ku fielmente ta sostené nan a keda totalmente ousente pa un solo motibu. E motibu ta pa wanta su gobièrnu, no pa interes di pais, no pa protehá integridat di e taksistanan i nan bon nòmber i nan lucha, esfuerso ku nan ta hasi tur dia pa protehá lokual hustamente nan tin derecho pa protehá. Anto esei mi ta haña hopi lamentabel, ta un dia skur pa Aruba ku esaki ta e karakter di esnan ku ta dirigí nos pais.